Bhur gcéad míle fáilte romhaibh isteach anseo go Craobh Peile na mBan ag teacht beo chugaibh ar Spórt TG4 ar YouTube agus muid ag teacht beo chugaibh inniu ó Pháirc Naomh Pádraig, Páirc Mhic Diarmada anseo i Leifear Chontae Dhún na nGall agus de réir a chéile an fhearthainn ag leanstan ar aghaidh anseo ins an iarthuaisceart anseo agus muid ag dúil leis an gcoimhlint seo idir an fhoireann baile anseo, Dún na nGall, agus foireann na Gaillimhe atá i ndiaidh an turas fada a dhéanamh ó thuaidh go dtí an iarthuaisceart agus ag déanamh réidh don chluiche seo amuigh ar an pháirc inniu. An fhoireann baile, mar sin de, Dún na nGall, agus iad ag cur tús leis an comórtas craoibhe s'acu féin i nGrúpa A anseo ins an Craobh Peile na hÉireann inniu. Foireann na Gaillimhe, ar ndóigh, agus cluiche amháin imeartha acusan go dtí seo, cluiche in éadan Thiobraid Árann agus tháinig siad amach leis na pointí in éadan an chluiche sin. Mar sin de Dún na nGall agus iad ag iarraidh tús a chur le feachtas s'acu inniu agus iad sa bhaile agus ag iarraidh na pointí a fháil anseo sa bhaile más féidir leofa. Iad ag iarraidh tógáil agus tógáil croí de dhíth orthu i ndiaidh cluiche ceannais Uladh agus, bhuel, buille thar a bheith trom a fuair siad in éadan Ard Mhacha ar an lá i gCluain Eois agus iad ag iarraidh dul níos fearr inniu agus cur leis na taispeántais a thug siad dul siar anuraidh. más féidir leofa anseo inniu an fhoireann baile. Gaillimh ar ndóigh agus neart ráite fúthu, iadsan a d'imir i gcluiche ceannais na hÉireann anuraidh. Tháinig Ciarraí amach ar an lá sin, an lámh in uachtar acusan ach rudaí le Contae na Gaillimhe ag dul go maith. Ar ndóigh, Craobh na hÉireann bainte ag an chlub Cill Chiaráin Clonberne agus tá ochtar acu siúd ag imirt leis an fhoireann seo inniu agus iad ag dúil le sár-taispeántas óna leithéid de Olivia Divilly agus Ailbhe Davoren inniu ag imirt do Chontae na Gaillimhe. Mar sin de, agus an fhearthainn ag leanstan ar aghaidh anseo, tabharfaidh muid spléachadh ar na foirne agus tosóidh muid leis an fhoireann baile agus Dún na nGall agus iad faoi stiúir fear Ard Mhacha James Daly. Claire Friel atá mar chúl báire ó Ghaeil Fhánada acusan ins an líne lánchúil, Shauna McFadden ó Naomh Adhamhnáin, Leitir Ceanainn, Abigail Temple Ashuku atá ag caitheamh geansaí uimhir 3 agus lánchúlaí ar dóigh le luas iontach atá inti, Sophie McFeely ag caitheamh geansaí uimhir 4 agus ins an líne leathchúil, Bláthnaid McLaughlin ó Bhun an Phobail ag caitheamh geansaí uimhir 5, Evelyn McGinley ón Tearmann ag uimhir 6 agus ar an sciathán ó Aodh Rua atá Cáit Gillespie. Tá captaen na foirne agus go leor ráite faoi Róisín Rogers, bean thar a bheith ábalta i lár na páirce. Beidh sise ag iarraidh spreagadh a thabhairt don fhoireann, bean Naomh Muire agus Rann na Feirste. Agus in éineacht léi atá Ríona McColgan ó Naomh Pádraig, Uisce Chaoin. Suzanne White, duine de na tosaithe is éifeachtaí atá ag Dún na nGall a chaitheann geansaí uimhir 10 ó na Cealla Beaga. Taobh léi atá Katie Dowds ag caitheamh geansaí 11 agus amuigh ar an sciathán atá Fíona McManamon ó Naomh Adhamhnáin Leitir Ceanainn. Agus an líne lántosaigh mar sin de ó Chill Chartha, Eva Gallagher, ar imeall na cearnóige ón Tearmann atá Jodie McFadden agus bean eile agus tosaí iontach éifeachtach do Dhún na nGall ná Niamh Boyle ó Naomh Columba ag caitheamh geansaí uimhir 15. Mar sin de, beidh siad ag dúil le taispeántas níos fearr inniu ar a pháirc baile ná mar a bhí acu i gcluiche ceannais Uladh ach an freasúra atá amuigh os a chomhair inniu ná Contae na Gaillimhe agus cuma iontach láidir orthu siúd. Dervla Gower ag caitheamh geansaí uimhir 1 an cúl báire ar ndóigh a imríonn peil na gclub le Chill Mochuda na Crócaigh. An líne lánchúil, Bróna Quinn ag caitheamh geansaí uimhir 2. Ar imeall na cearnóige, Sarah Ní Loinsigh, bean thar a bheith láidir, imríonn sí le Naomh Anna, Leitir Móir, an club a bhain Comórtas Peile na Gaeltachta i leibhéal idirmheánach agus captaen na foirne, Kate Geraghty ag caitheamh geansaí uimhir 4. An líne leathchúil, Hannah Noone ó Chill Chiaráin Clonberne, mar a dúirt mé, ochtar ón chlub sin atá ag toiseacht inniu le foireann na Gaillimhe. Iadsan i ndiaidh Craobh na hÉireann a bhaint le ceithre bliana anuas i bPeil na mBan. Mar sin de, ní nach ionadh go bhfuil ochtar ag toiseacht ar an fhoireann inniu taobh le Hannah Noone atá Nicola Ward ón chlub céanna agus amuigh ar an sciathán atá Aoife Molloy. I lár na páirce agus páirtnéireacht iontach láidir anseo, beirt ón chlub céanna, Louise Ward agus Siobhán Divilly, an bheirt acusan a imríonn leis an chlub céanna, Cill Chiaráin Clonberne. Agus an líne leath-tosaigh mar sin de, Lindsay Noone ag caitheamh geansaí uimhir 10. An tosaí is éifeachtaí atá ag Contae na Gaillimhe ná Olivia Divilly ó Chill Chiaráin Clonberne agus amuigh ar an sciathán ón chlub céanna leis an chúl báire Dervla Gower. Beirt a imríonn in san ardchathair ná Ailbhe Davoren, an bheirt acusan a imríonn peil na gclub le Cill Mochuda na Crócaigh. Agus an líne lántosaigh mar sin de, tá Aoife Noone ag caitheamh geansaí uimhir 13. Ar imeall na cearnóige, Leanne Coen ó Chora Finne agus Andrea Trill ó Bhaile Chláir na Gaillimhe atá ag caitheamh geansaí uimhir 15 do foireann na Gaillimhe. Mar sin de, foireann iontach láidir roghnaithe anseo inniu ag Daniel Moynihan agus iad ag iarraidh áit a chinntiú in san mbabhta ceathrú ceannais agus, bhuel, Dún na nGall mar a dúirt mé, iadsan tógáil croí de dhíth i ndiaidh chluiche ceannais Uladh agus iadsan ar an lá sin. go mór go mór ar chúl ar Ard Mhacha, an dá fhoireann Ard Mhacha agus ar ndóigh Dún na nGall atá ag imirt i leibhéal sinsir i mbliana agus Dún na nGall díreach ag iarraidh taispeántas níos fearr a thabhairt anseo inniu, na pointí a bhaint agus, bhuel, Tiobraid Árann fosta ins an grúpa céanna, mar sin de tá neart ar an líne anseo don dá chontae agus muid ag teacht beo chugaibh ó Leifear inniu. An fhearthainn i ndiaidh éirí i bhfad i bhfad níos láidre anseo agus na ionadaithe i ndiaidh dul isteach, foscadh de dhíth agus na, bhuel, na brait agus na scáthanna fearthainne agus iadsan ar foluain anseo inniu ar an taobh eile den pháirc agus daoine ag iarraidh foscadh a fháil áit ar bith gur féidir leofa mar tá sé ag éirí i bhfad níos troime. Mar sin de, an tionchar a bheas aige sin ag tús an chluiche seo, beidh sé sin thar a bheith suimiúil agus é iontach sleamhain, an dromchla amuigh ansin agus mé ag teacht trasna na páirce níos luaithe. Breá, breá tirim agus cruaidh, mar sin miotóga de dhíth ar achan duine agus iad amuigh ar an pháirc agus ag imirt inniu. An réiteoir a bheas i mbun feadóige inniu agus é amuigh i lár na páirce, Brendan Rice ó Chontae an Dúin, agus tacaíocht a bheas ann ó Áine Murphy ó Fhear Manach agus Cathal Gavaghan ó Chontae Shligigh agus Anthony Marron a bheas mar chúl báire agus ag tacú leis na réiteoirí ar ndóigh. Mar sin de, dúil le coimhlint ar dóigh idir an dá fhoireann. Spreagadh de dhíth ó Dhún na nGall agus tá mé ag déanamh Róisín Rogers, an captaen, istigh anois ag tabhairt cúpla focal deireanach agus iad ag gríosú sula dtéann siad isteach don choimhlint seo in éadan Contae na Gaillimhe. Suimiúil go leor, nuair a tháinig siad le chéile ins an tSraith Náisiúnta i mbabhta 5, Gaillimh a bhí go mór in uachtar ar an lá sin, 2-17 a bhí acusan, sé chúilín a scór Dhún na nGall ar an lá sin. Mar sin de, tuigfidh Dún na nGall gurb iad Contae na Gaillimhe atá go mór mar rogha na coitianta don chluiche seo ach má thosaíonn siad go maith, d'fhéadfadh aon rud tarlú anseo agus ar ndóigh, an buntáiste atá acu bheith ag imirt sa bhaile, déanfaidh sé an-difear. Is léir imreoirí ag iarraidh céile comhraic a phiocadh suas anseo agus go bhfuil ráite cheana féin cé atá ag dul na jobanna a dhéanamh istigh anseo. Céad rud a chaithfidh siad a dhéanamh ar ndóigh ná an bealach ceart a aimsiú agus bealach atá siad ag dul Dún na nGall anois ag titim isteach istigh i lár na páirce. Róisín Rogers ansin, captaen na foirne agus an choimhlint agus ise a bhí mar chosantóir na gcos i gCluain Eois i gcluiche ceannais Uladh. Suimiúil inniu an bhfanfaidh sí thart fá lár na páirce agus ag iarraidh tionchar a imirt uaidh sin. Brendan Rice ag iarraidh bheith cinnte go bhfuil achan rud in ord agus achan rud cruinn agus muid seolta anseo i Leifear. Lámh curtha leis i lár na páirce ag Rihanna McColgan, Gaillimh agus Susanna White luath ar an ionsaí anseo. Níl mórán de ghaoth ag tacú le ceachtar den dá fhoireann. Dún na nGall sula tháinig muid amach agus iad ag déanamh réidh le go leor uimhreacha a chur thart fan stua anseo agus luath caithfidh Gaillimh agus Nicola Ward agus iad siúd sin a bhriseadh síos. Leanne Coen i ndiaidh teacht amach agus Hannah Noone Noone agus rud beag de spás aici teacht chun tosaigh ach stoptha go maith ach anois Aoife Noone agus scaoileann sí leis an ceann seo agus an chéad ceann curtha ar fóraoil. Dún na nGall sásta go leor leis sin. Agus ar ndóigh Gaillimh airdeallach go mbeidh orthu sin a bhriseadh síos. Achan duine ag brú suas ar an chic amach anseo, rud suimiúil go leor. Roghnú dul Claire Freely go taobh amháin den pháirc agus Nicola Ward. Sin léite go maith ag Gaillimh trasna na páirce anois áit a bhfuil go leor spáis agus Ailbhe Davoren. Dún na nGall sásta titim isteach, na spásanna a oscailt agus a fhágáil ag na taobhanna. Leanne Coen anois. Nicola Ward ann le tacú léi agus Lindsay Noone. Anois tagann cosantóirí nuair a bhaineann siad díreach 10 méadar isteach, tá siad ansin sásta dul agus teagmháil a dhéanamh. Olivia Divilly agus suimiúil go leor. Niamh Boyle ag iarraidh ise a leanúint isteach an áit a dtéann sí. Pas cliste isteach anois, deis ag Gaillimh anois. Divilly anois ag teacht agus ruathar iontach déanta aici. Scaoileann sí leis an ceann seo. Tagann sí don chuaille. Sár-iarracht fríd an lár ansin ó Olivia Divilly. Ach na Conallaigh. Agus Rogers anois agus ó, rinne sé go maith an éalú leis an ceann sin. Tacaíocht ann. McManamon anois. Láidreacht aici siúd ag iarraidh an gualainn sin a úsáid. Buntáiste aici. Ag sárchosaint ansin. Shauna McFadden ag teacht amach. Rhona Quinn gabh mo leithscéal ag teacht chun lámh a chur leis sin. Agus is léir Gaillimh agus iad ag iarraidh sárbhrú a chur ar Dhún na nGall, iad ag iarraidh an liathróid a oibriú amach anois. Róisín Rogers, roghanna de dhíth uirthi. Duine de dhíth más féidir. Agus Ashuku anois teacht chun tosaigh ón líne lánchúil. Faighte den darna hiarraidh. McFadden ag tacú léi. Dún na nGall agus easpa cruinnis ag teacht amach leis. Tabharfaidh sé sin deis anois do Chontae na Gaillimhe teacht fríd. Pas iontach tugtha isteach ansin. Divilly sásta teacht amach leis. Suimiúil go leor. Agus dul fríd na lámha. Áit a bhfuil Siobhán Divilly agus amach anois go Hannah Noone. Noone ag brú isteach. Á, sin seilbh iontach faighte istigh ansin agus Noone agus í ag teacht an ruathar thart ach triúr istigh. An-chosaint ansin ó Dhún na nGall agus an iarracht sin stoptha acu. Caithfidh siad anois bheith slachtmhar ag teacht amach leis an liathróid. Déanta go maith fríd na lámha acu, duine amháin istigh ach más féidir scaoileadh leis. Katie Dowds agus í ag reáchtáil isteach ag tromghlan tráchta ansin. Bainte ar ais arís. Agus Dún na nGall. Agus Eva Gallagher ansin. Déanamh go maith. Liathróid salach sin a bhaint. Jodie McFadden a bhí istigh ansin. Go leor spáis ag an lántosaí léi féin. Donna McLaughlin anois. Dún na nGall sásta agus airdeallach go gcaithfidh siad teacht amach. Amach go lár na páirce. Rogers ag stiúradh cúrsaí. Amach go Fíona McMahon. McManamon gabh mo leithscéal. Seilbh anois ag Dún na nGall trasna an 45. Donna McLaughlin déanamh go maith an seilbh a choinneáil teacht ar ais leis. Agus tacaíocht de dhíth. Gaillimh anois i ndiaidh bheith suaite amach ansin. Tá rud beag níos mó spáis istigh os comhair an líne lánchúil más féidir é a bhogadh isteach. McCreaney Róisín Rogers. Seilbh a choinneáil arís. McLaughlin anois ó Bhun an Phobail. Caithfidh Dún na nGall bheith cúramach leis, teacht amach go láidir ansin a bhí Lindsay Noone. Ach an teagmháil ró-ard. Tabharfaidh sé deis eile. Duine ar dhuine ins an líne lán tosaigh. Katie Dowds sásta arís agus is léir gur sin an teachtaireacht agus tactic a bhí James Daly ag cur ag iarraidh cur i bhfeidhm anseo ins an chluiche na seilbh a choinneáil. Déanta go maith ag Dún na nGall anois. Tréimhse dhá bhomaite nó mar sin seilbh acu. Deis briseadh fríd ach Caithfidh siad bheith cúramach gan dul isteach ag an trácht arís. Sin déanta go maith. An seilbh a choinneáil. Á, liathróid galánta trasna, fíor thrasna na páirce. Anois Fíona McManamon. Liathróid iontach isteach. Seilbh go fóill ag Dún na nGall. Ag iarraidh scaoileadh leis. Jodie McFadden agus á, blocáil den scoth. Agus cosaint iontach déanta ag Gaillimh. Iad ag teacht amach. Olivia Divilly anois. Bogtha go gasta. Dhea-phas agus iad ar an ionsaí anois ar ais go Divilly. Divilly anois agus neart spáis agus í ag dul ar an ionsaí. Duine istigh in aice léi agus sin léite go fíormhaith ag Shauna McFadden. McFadden a léigh sin go maith, a tháinig amach go cróga agus sin bainte ach tugtha ar ais agus Eva Noone ábalta agus an bronntanas sin tugtha ar ais. Gaillimh ar an ionsaí arís. Siobhán Divilly anois. Buntáiste le Contae na Gaillimhe curtha isteach agus an iarracht sin dul isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór faighte ag Contae na Gaillimhe. Agus Aoife Molloy go bhfios tú ag teacht fríd leis an ceann sin. Gaillimh gasta agus luas iontach acu. Bogadh na liathróide chun tosaigh agus iad ar fad ag brú suas ar an chic amach anois. Rogers ag déanamh go fíormhaith ansin a bhaint amach ón aer. Bronnta ar shiúl agus tugtha ar ais. Hannah Noone sásta agus Lindsay ar ndóigh. Sin a thógáil. Coimhlint iontach déanta agus James Daly míshásta san chinneadh ach an réiteoir sásta. Ligint le cúrsaí dul ar aghaidh. Ailbhe Davern ar an chiotóg anois. Scaoilte isteach aici agus an ceann sin. Ag dul amach agus ar fóraoil agus, bhuel, na mionchinnte, bhfuil na maoir cinnte fá dtaobh de sin. Iad ag amharc ar a chéile agus comhrá de dhíth orthu. Brendan Rice ag dul isteach chun sin a fhiosrú fosta. Ach suimiúil go leor, Gaillimh ag teacht, ag brú go dtí taobh amháin den pháirc ar an chic amach agus ag iarraidh brú iomlán a chur ar Chlár Friel. Fóraoil ag an deireadh, an darna ceann do Chontae na Gaillimhe. Clár Friel faoi bhrú anois. Ceann gairid tógtha aici. Agus Evelyn McGinley faoi bhrú, ag déanamh go maith ansin. Agus anáil iontach teann do na Conallaigh anois. Niamh Boyle faoi bhrú ansin. Caithfidh a rá go bhfuil Gaillimh iontach ag brú suas ar achan rud. Agus iontach cóngarach lena chéilí comhraic i rith an ama. Divilly. Tiocfaidh siad ar ais go Coen atá an spás léi féin agus Nicola Ward a thugann an tacaíocht ón líne leathchúil. Coen ag smaoitiú fá dtaobh de ar ais go Hannah Noone. Siobhán Divilly. Í sásta rudaí a athchúrsáil. Dún na nGall sásta ligint agus arís eile an chontúirt ins an choirnéal seo arís agus Ailbhe Davoren ag géarú isteach anois. Davoren, Davoren agus pas trasna go Molloy, Molloy ag iarraidh brú isteach agus Leanne Coen anois. Agus Dún na nGall uimhreacha plúchta thart ar an liathróid ansin, déanta go maith acu ansin a bhaint ar ais. Caithfidh siad bheith cúramach fá na céimeanna ag teacht amach. An réiteoir ag ligint leo an iarraidh seo, duine amháin istigh chun tosaigh. Is féidir scaoileadh leis. Aoife Gallagher faoi an-bhrú. Ráta oibre den scoth ó Chontae na Gaillimhe anseo. Is Fíona McManamon agus an áit a bhfuil Dún na nGall brúite siar agus caithfidh siad toiseacht arís ón líne leathchúil. Bhí sé ag teacht amach le luas an iarraidh sin. Duine fágtha istigh chun tosaigh agus b'fhéidir an ré is fearr le é a bhogadh isteach leis an cos. Ach idir an dá linn, seilbh tugtha ar ais ag Leanne Coen. É i ndiaidh teacht amach ó imeall na cearnóige agus siar ag cosaint agus captaen na foirne Kate Geraghty, Lindsay Noone. Geraghty agus i ndiaidh leanúint ar aghaidh leis an ruathar ón choirnéal, déanta go maith. Sophie McFeely, déanamh go maith í a seasamh in airde. Ah, pas cliste isteach agus ruathar maith déanta ag Noone agus go fóill Geraghty ann. Geraghty agus ardmholadh do Dhún na nGall, an darna huair go bhfuil siad i ndiaidh uimhreacha a chur isteach. Ach tíre thiar ag teacht amach leis an liathróid, meancóg déanta. É tugtha ar ais do Ghaillimh agus blocáil den scoth ag an deireadh. Mothaíonn tú go gcaithfidh Dún na nGall bheith níos cúramach agus níos cúramaí iad ag teacht amach leis an liathróid. Agus Brendan Rice anseo, suimiúil go leor, Lindsay Noone an darna iarraidh ansin agus í ag reachtáil isteach ag an coimhlint ansin. Cúilín mar sin ag Contae na Gaillimhe agus James Daly foireann Dhún na nGall a bheas sásta go leor fá dtaobh de sin. Ach scór de dhíth orthu anois agus muid ag druidim le 13 bhomaite imeartha anseo ins an chéad leath. An-bhrú arís ó Ghaillimh ar Dhún na nGall ag iarraidh teacht amach píosa scil iontach ó McFadden ansin. McGinley ag tacú léi. McGinley Ceann de na mná le neart taithí anseo le Dhún na nGall. É de dhíth anocht. Iontach maith ansin ó Cáit Gillespie ag teacht amach ruathar ar dóigh déanta aici. Nicola Ward ag iarraidh stop a chur léi. Sin déanta go maith aici. Anna McLaughlin anois trasna go lár na páirce áit a bhfuil Ríona McColgan. Cosantóir na gcos agus ag plúchadh an spáis sin istigh os comhair líne lántosaigh anseo d'fhoireann na Gaillimhe. Kate Geraghty i ndiaidh an ról sin a ghlacadh. Agus clúdaíonn sé an spás istigh os comhair an líne lántosaigh. Caithfidh Dún na nGall teacht fríd mar atá Róisín Rogers ag déanamh anois. Ní an ruathar sin a dhéanamh agus an tacaíocht ann. Ar ais go McGinley, McGinley. Tá sí iontach teann do Dhún na nGall agus Aoife Gallagher. Gaillimh ag déanamh go maith, brú amach anois. Anna McLaughlin. Agus Dún na nGall ag iarraidh é a oscailt amach más féidir, é a leathnú amach. Teann go leor anois istigh. Sophie McFeely ar ais arís go Ríona McColgan agus Shauna McFadden. McFadden. Líne trasna an 45 anois ag Gaillimh. Ailbhe Davoren agus seal s'aici anois bheith ag cosaint agus í ag iarraidh stop a chur le McGinley ag teacht fríd. Ach díreach arís, sin atá uathu, é a ghlacadh isteach ag uimhreacha agus ansin an díshealbhú déanta. Agus níos fusa sin a dhéanamh nuair atá coinníollacha mar atá, má théann tú isteach ag trácht ar bith agus uimhreacha ar bith, tá díshealbhú i bhfad níos fusa le déanamh inniu agus an aimsir agus coinníollacha mar atá amuigh ar an pháirc. Lindsay Noone. An obair déanta aici ins an chluiche. Leanne Coen anois. An tacaíocht sin de dhíth. Agus Gaillimh anois. Hannah Noone ar an ionsaí. Noone. Stoptha ansin. Divilly agus í teacht fríd an lár. Agus arís eile, bhuel, an rud atá Gaillimh go maith agus ag déanamh go maith, tá Dún na nGall chomh maith céanna ag dul dó agus sin uimhreacha a chur thart ar na tosaithe atá ag teacht fríd agus an díshealbhú sin a dhéanamh. Is beag scóranna atá ann go dtí seo ins an cluiche agus é bogtha anois ag an líne lán tosaigh agus sin an-imirt ar fad ansin ó Sarah Ní Loinsigh. Bean Naomh Anna. Comórtas ar dóigh aici i gComórtas Peile na Gaeltachta. Chríochnaigh sí ar fhoireann an chomórtais mar lánchúlaí. Agus an corn sin tugtha 'na bhaile arís go Naomh Anna agus ceiliúradh ar dóigh anois. Deis ag Gaillimh teacht chun tosaigh arís agus McGinley ag seasamh in airde. Sásta dul ar ais go Leanne Coen. Coen bogtha trasna na páirce go Hannah Noone. Go leor den imirt idir Hannah Noone agus Lindsay Noone. Ah, sin cliste agus déanta go maith. Pas eile ar dóigh Lindsay Noone anois. Tiocfaidh siad amach arís go lár na páirce. Agus Kate Geraghty i ndiaidh bogadh chun tosaigh arís. Beidh ar Dhún na nGall í a leanúint. Nicola Ward. Agus Aoife Molloy anois. Leath feall déanta ansin agus buntáistí tugtha ach rachaidh muid ar ais fána choinne. Agus díreach tarraingt déanta ansin, tabharfaidh sé deis anois do Ghaillimh agus tá mé ag déanamh Olivia Divilly tabhairt faoin ceann seo agus an darna scór b'fhéidir a aimsiú do Ghaillimh. Má tá gaoth ar bith, tá sin ag tacú le Gaillimh anseo ins an chéad leath agus Olivia Divilly. An ceann sin curtha ar fóraoil aici. Agus well, níl mórán seansanna ag dul ins an cluiche seo. Na seansanna is mó ag Gaillimh ins an chéad leath. Achan duine ag brú suas agus Claire Friel faoi an-bhrú déanta go maith chun McGinley a aimsiú. Ciallaíonn sé go gcaithfidh Dún na nGall teacht ó iontach domhain ar an pháirc chun é a oibriú amach McColgan. Duine ar bith istigh chun tosaigh do Dhún na nGall ins an líne lán tosaigh. Tá Jodie McFadden i ndiaidh teacht amach ar fad ar fad. Ciallaíonn sé go mbeidh orthu seo a reáchtáil fríd, déanta go maith ag Aoife Gallagher. Seilbh coinnithe aici ach rófhada, a deir an réiteoir. Agus díreach nuair a bhí tacaíocht de dhíth, beirt thart uirthi agus fágann sé rudaí i bhfad níos deacra. Olivia Divilly anois. Scil ar dóigh, an ghualainn a iompar bealach amháin agus í ag iarraidh dul chun tosaigh. Kate Geraghty, go leor den liathróid feicthe aici. I leath Dhún na nGall anois agus pas iontach ansin do Davoren. Siobhán Divilly agus é ag foscailt píosa ansin agus sin buille láidir ansin. Agus stoptha ag an réiteoir. Dún na nGall míshásta faoi rud an tseilbh agus creideann siadsan bainte go dleathach acu James Daly thíos ar an taobhlíne agus sásta go leor fan dóigh atá Dún na nGall Ag léimniú isteach ag na coimhlintí seo agus tá sé breá fisiciúil acu siúd. Rogers agus í ag fáil teachtaireachtaí anois ón taobhlíne. James Daly agus tacaíocht ann ó Bernard McGeehan. Thíos ar an taobhlíne, Daly ar ndóigh, a chaith seal le Fermanagh, le Ollscoil na Ríona, le Clanna Gael in Ard Mhacha fosta. Go leor taithí aigesan. Trasna contaetha, ollscoileanna agus clubanna. Agus anois ag iarraidh sin a chur i bhfeidhm le Dún na nGall más féidir. Dún na nGall ar ndóigh gan a leithéid de Niamh McLaughlin, Katie Herron, Tara Hegarty, Amy Boyle Carr agus dúshlán ollmhór ag iarraidh na pointí a aimsiú anseo inniu más féidir. Ar ais go Claire Friel. Suimiúil go leor seilbh coinnithe acu agus cluiche contúirteach atá ann. Tá ag iarraidh seo a dhéanamh agus Gaillimh ocrach mar atá ag brú suas ar achan rud agus Kate Geraghty istigh ansin fosta anois. An brú sin ag teacht agus McGinley Caithfidh siad teacht amach anois leis an liathróid más féidir. Déanta go maith. Gan mórán spáis sin oibrithe amach go slachtmhar acu. Bogfaidh leis an cos anois agus tugtha ar shiúl arís ach léite go fíormhaith istigh ansin ag Bróna Quinn. I bhfad níos fusa ag Gaillimh teacht amach leis an liathróid agus níl an brú céanna ann ó Dhún na nGall atá i ndiaidh titim isteach chuig an mhodh cosanta sin. Scór amháin ag Contae na Gaillimhe anseo ins an chéad leath. Scaoilte leis an ceann seo isteach ins an aer. Thíos faoi a bheas Trill Trill agus cos leis agus bhuel, is ar éigean go dteachaigh sé sin isteach ag an líontán ar dheis ansin. An giota scil ó Trill chun cos a chur leis sin. Agus í ag iarraidh sin a chur isteach ins an eangach. Friel arís agus í ag rianú dul ansin. Is léir gur tactic atá ann ná dul gairid leis McManamon. An ré a bhí ann an iarraidh sin. Agus arís eile faoi bhrú McGinley. I gcónaí ábalta an chás sin agus an brú sin a laghdú ag teacht amach leis. Katie Dowds anois, an-ruathar déanta aici siúd. Agus Suzanne White ag tacú léi. Tacaíocht ann ag teacht fríd ó Cáit Gillespie, Gillespie beirt i gcónaí nuair atá Dún na nGall i ndiaidh briseadh fríd. Tá ráta oibre ar dóigh ag Gaillimh teacht agus beirt a chur thart ar an duine sin atá i mbun seilbhe teacht chun tosaigh. Ach spás anois ag Aoife Gallagher. Gallagher agus ruathar déanta go maith ag Róisín Rogers teacht chun tosaigh ach ní raibh sí ábalta éalú. Agus Jodie McFadden anois ón Tearmann. Níl sí rófhada ón bhaile. Í ins an choirnéal anois. Déanta go fíormhaith aici an seilbh a choinneáil ansin. Ach ag an deireadh faoi bhrú cuireann sí an ceann sin thar an trasnán. Agus Gaillimh ag iarraidh seo a bhogadh go gasta más féidir. Leathbhomaite is 20 imeartha anseo ins an chéad leath nó mar sin scór amháin ag Gaillimh. Mar sin go leor Comhráite thíos ar an taobhlíne ag lucht bainistíochta Dhún na nGall. Ach caithfidh siad bheith sásta go leor go bhfuil siad teann go leor agus ins an chluiche seo deis anois ag Hannah Noone. Hannah Noone isteach ag an choirnéal faighte ar ais ag Noone agus bhí Leanne Coen i ndiaidh an ruathar a dhéanamh chun tosaigh ansin. Aoife Noone anois má tá ciotóg aici bainfidh sí úsáid as agus déanann sí sin chun é a oscailt amach go dtí an taobh eile, áit a bhfuil Lindsay Noone i ndiaidh an spás a aimsiú. Dún na nGall. Spás plúchta acusan anois. Duine ar dhuine anois, teacht fríd agus Louise Ward. Amach go Noone arís. Hannah Noone agus á déanta go maith ag Noone. An dul thart ar McManamon. Tacaíocht ann i gcónaí ar a chúl. Agus Dún na nGall. Agus grúpa d'imreoirí an seachtar nó an ochtar sin ag gluaiseacht trasna chun an spás a dhruidim. Caithfidh Gaillimh duine a fháil ar an ruathar ag teacht fríd go láidir. Agus Nicola Ward anois, Ward ag iarraidh brú fríd ach déanta go maith ag Rihanna McColgan chun stop a chur léi. Divilly ag teacht ar ais go lár báire arís agus ag iarraidh toiseacht arís. Triúr istigh ins an líne lán tosaigh ach roghnaíonn Louise Ward dul léi féin. Pas iontach tugtha isteach ansin. McGinley ag seasamh in airde. Déanta go maith an tseilbh a choinneáil. Molloy ar ais anois go Ward. Ward trasna go hAoife Noone. Agus iarracht ag teacht isteach ó Leanne Coen agus bhfuil sé cruinn agus thar an trasnán aici níl agus bhuel obair iontach déanta ag Gaillimh ansin. chun an spás sin a chruthú dóibh féin. Ach Dún na nGall a bheas thar a bheith sásta leis an dóigh atá siad ag cosaint i láthair na huaire, dóigh atá siad ag leanúint imreoirí agus nach bhfuil siad ag tabhairt fálanna ar bith do Ghaillimh agus deiseanna furasta dóibh anois ins an chéad leath. Evelyn McGinley arís an ré atá ann ón cic amach agus déanann sí go maith teacht amach leis agus sin buille láidir agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid ainm isteach i leabhar an réiteora anseo agus tic atá ann ar ndóigh tá mé ag déanamh an ré trill ansin agus sin breá láidir agus McGinley ag teacht amach suimiúil go leor gur McGinley atá ann don chuid is mó den ré sin don chic amach ó Claire Friel. Dá dtiocfadh le Gaillimh bheith ag díriú isteach ar sin agus é seo a leanúint don chic amach, déanann sé b'fhéidir brú eile a chur ar Dhún na nGall. Niamh Boyle anois. As acu agus í i ndiaidh teacht amach ó imeall na cearnóige. Brendan McLaughlin. Trasna na páirce anois agus Sophie McFeely go leor spáis léi féin. Spás istigh i lár báire anois más féidir le Dún na nGall brú fríd agus tá sin déanta go maith acu. Seilbh coinnithe acu. Agus an líne lán tosaigh duine amháin istigh agus ag iarraidh an liathróid sin isteach más féidir é a bhogadh. Cáit Gillespie a bhí istigh ach sin léite go fíormhaith ag Aoife Molloy. Agus cumarsáid iontach agus léamh ar dóigh ar an chluiche déanta ag Molloy agus anois Gaillimh ag brú chun tosaigh. Ach an ráta agus an aclaíocht atá ag Dún na nGall achan duine a chur isteach ar an líne sin trasna an 21 agus brú a chur ar Ghaillimh go gcaithfidh siad teacht amach arís leis. Siobhán Divilly, Divilly, seilbh aici. Cumarsáid ar dóigh ag Dún na nGall agus struchtúr iontach leis an imirt acu. Níl mórán réanna ag anois Aoife Noone agus í ag teacht ar ais arís go dtí an lár. Tosóidh siad arís agus Leanne Coen agus Bróna Quinn i ndiaidh teacht chun tosaigh. Giota spáis ar an taobh eile den pháirc agus anois osclaíonn sin rudaí i lár báire fá choinne Coen. Coen ag iarraidh scaoileadh leis. Sin druidte agus an ré sin stoptha. Nicola Ward, Nicola Ward, teacht fríd an lár. Ward anois, ruathar iontach déanta aici, pas iontach anois, deis fá choinne cúl ag Contae na Gaillimhe agus buailte isteach ag an chúl. Gluaiseacht den scoith. Nicola Ward ag teacht fríd an lár agus don chéad uair an spás ag oscailt suas agus ré ansin tugtha agus críochnaithe go slachtmhar ag an eangach ansin agus Ailbhe Davoren a bhí ann ag an deireadh agus déanta go fíormhaith aici agus scór iontach glactha aici ansin. Agus sin a bhí de dhíth agus b'fhéidir tuillte ag Contae na Gaillimhe ins an chluiche i ndiaidh an obair ar fad agus seilbh ar fad a bhí acu. Agus Dún na nGall, bhuel, ar ndóigh, beidh siadsan míshásta faoi sin mar go dtí seo níor lig siad aon duine saor istigh ansin. Ach an obair ar fad a rinne Nicola Ward ag teacht fríd an lár agus an láidreacht a léirigh sí féin ag teacht fríd a rinne an difear ins an ghluaiseacht sin. Ailbhe Davoren, bean a imríonn le Cill Mochuda na Crócaigh, a bhí buíoch den phas ag an deireadh. Coen, b'fhéidir go dtabharfaidh sé seo spreagadh eile do Ghaillimh dul chun tosaigh agus scór eile a aimsiú. Cúl agus cúilín acu, Dún na nGall gan scór ar bith agus a ndéarfainn ag titim agus ag leanstan ar aghaidh anseo i Leifear. Nicola Ward arís eile. Ward agus pas iontach go Leanne Coen. Coen. Agus é róshean istigh ansin. Caite ag an deireadh. Dá dtiocfadh le Dún na nGall scór amháin a fháil anois ins an chéad leath. Déanann sé an-difear dóibh ag dul isteach chuig na seomra feistis. Rogers arís agus í ag iarraidh ré a bhí aici agus thar a bheith contúirteach ansin agus tuigeann sí féin sin, chobair gur chríochnaigh sí sin isteach in eangas aici féin ach de réir a chéile seo iad ag teacht chun tosaigh Cáit Gillespie ag rith isteach ag trácht arís agus Gaillimh go leor istigh thart timpeall. James Daly agus é ag caint le Brendan Rice. Rice ag rá go raibh sé sin dleathach agus Aoife Noone anois ins an choirnéal. Ar ais go Olivia Divilly. Divilly ciúin i gcomparáid le taispeántas s'aici i rith na sraithe agus na craoibhe anuraidh. Hannah Noone anois. Noone. Pas iontach anois agus Leanne Coen agus Coen. Shíl mé go raibh sé fríd ach rinne sí teacht ar ais agus Divilly. Agus iad airdeallach, an bhfuil siad ag iarraidh seilbh a thabhairt ar shiúl idir an dá linn? Tá Louise Ward sínte ar an talamh agus, bhuel, níl cuma na maitheasa uirthi agus an ghlúin sin ag cur as di, tá mé ag déanamh. Buille láidir agus í ag teacht fríd. Agus duine den ochtar a bhí ag imirt le seaimpíní na hÉireann anuraidh a bhain Craobh na hÉireann den cheathrú huair i ndiaidh a chéile. Louise Ward ansin agus, bhuel, is léir í féin agus Róisín Rogers nach bhfuil an bheirt acu ag malartú uimhreacha gutháin thíos ansin. Agus Róisín ag rá nach dtuigeann sí féin cad é a bhí ag dul. Agus tá comhrá iontach suimiúil ag dul ar aghaidh idir í féin agus Brendan Rice, caithfidh mé a rá. Ach bhuel, níl cúldoras ar bith le Róisín, captaen na foirne, agus tuigeann sí féin cé chomh luachmhar is atá na pointí anseo do Dhún na nGall ins an chluiche. Ach ar a laghad, tá scór de dhíth orthu agus rud de dhíth ar chlár na scór. Ionadaithe ag déanamh réidh thíos fúinn le teacht isteach do Dhún na nGall. Tá mé ag déanamh go bhfanfaidh James Daly go dtí go mbaineann siad na seomra feistis amach chun sin a dhéanamh. McGinley, McGinley i gcónaí mar phointe ag teacht leis an chéad seilbh a bhaint. Dún na nGall ag déanamh go maith é a iompar amach ón líne lánchúil agus seilbh a choinneáil. Is anseo atá na fadhbanna anois, trasna an 45 agus gan duine ar bith istigh agus ag dul isteach ag an trácht. Sin déanta arís ag Cáit Gillespie. Déanann sí go maith an iarraidh sin teacht amach leis an liathróid. Agus McManamon léi. Go leor imreoirí anois istigh do Ghaillimh agus Louise Ward ar ais ar a sheanléim. Agus déanta go maith. Agus bhuel, binse Dhún na nGall míshásta nach bhfuil siad ag fáil aon rud ón réiteoir ins an cluiche. Agus ansin seisear seachtar Dhún na nGall ag titim isteach taobh istigh den leathchiorcal ansin chun an spás sin a dhruidim. Isteach i lámha Louise Leanne Coen anois. Agus Divilly ag teacht fríd. Beidh deis amháin eile acu, tá mé ag déanamh, sula dtéann siad isteach ag na seomra feistis. Rud a chruthú anseo, coisíocht ar dóigh ag Hannah Noone ansin agus seilbh coinnithe aici. Déanta go fíormhaith ag Ailbhe Davoren agus an tacaíocht ó Noone, Noone ar an chiotóg agus déanta go maith ag Noone agus rudaí ag oscailt suas píosa anseo do Ghaillimh. Comhimirt den scoith istigh ansin. Davoren a fuair an chúl agus an tacaíocht ag teacht ó Aoibhe Noone agus Cill Mochuda na Crócaigh agus Cill Chiaráin Colm Byrne ag comhoibriú le chéile, rud nach raibh ann i bPáirc an Chrócaigh nuair a thug siad aghaidh ar a chéile ach nuair atá siad ag imirt don chontae. Comhimirt iontach, triúr istigh agus McGinley arís, McGinley léite go fíormhaith ag teacht amach leis. McGinley láidreacht aici siúd ar ndóigh. Bean a bhí ar fhoireann na bliana siar in 2021, 4 bliana ó shin. Agus bean a bhíos ag obair mar thréadlia nuair a mbíonn sí ar pháirceanna imeartha na tíre. Cáit Gillespie, Gillespie. Iontach teann arís agus Suzanne White faoi bhrú. White agus ise duine de na príomhscórálaí atá ag Dún na nGall. Fuair sí dhá phointe in éadan Ard Mhacha i gcluiche ceannais Uladh. Agus tionchar agus scór mar sin de dhíth trasna anois go McGinley. Agus í faoi bhrú ansin agus an réiteoir ag teacht ar ais. Agus Dún na nGall ag iarraidh rud a chruthú roimh leath ama anseo. McManamon agus an seilbh sin meancóg déanta aici chun sin a thabhairt ar ais go Noone. Noone, liathróid iontach fíor trasna na páirce. Caithfidh Andrea Trill go leor a dhéanamh chun sin a bhaint ar ais agus sin déanta aici. Divilly agus Divilly. Ah! Sin cosaint den chéad scoith ansin déanta ag Dún na nGall teacht agus sin a Leo anois más féidir é a bhogadh go gasta. Beirt istigh chun tosaigh orthu. Suzanne White agus iad ar ais i lár na páirce agus Katie Dowds. Leandra McLaughlin. Evelyn Gallagher, Gallagher, McGinley i gcónaí mar ré acu. Agus Martha McLaughlin. Agus tá go leor spás ar an taobh eile den pháirc más féidir McMahon a aimsiú. Sin déanta acu. Caithfidh siad daoine a bhrú chun tosaigh anseo agus fríd an lár ansin to Eva Gallagher. Tá Shauna McFadyen ag dul léi féin. Ruathar iontach déanta aici. Ag iarraidh duine a fháil taobh istigh di ar thaobh na láimhe dheise. Faighte ar ais aici agus ag Eva Gallagher. Gallagher agus seilbh go fóill aici agus Brendan Rice, bhuel, séideann sé an fheadóg díreach ansin. An clog ag imeacht agus é ag taispeáint an uaireadóir do na himreoirí. Eva Gallagher a bhí ar an ionsaí ansin agus b'fhéidir go shílfeá go ligfeadh siad di scaoileadh leis an gceann sin. Bhí an scór de dhíth ar Dhún na nGall agus iad ag dul isteach ag na seomra feistis. Bhí Brendan Rice iomlán cinnte go raibh an t-am istigh. Comhrá suimiúil ag dul ar aghaidh idir é féin agus Louise Ward agus tá mé ag déanamh an teacht le chéile sin a bhí ann níos luaithe i lár na páirce. Louise míshásta fan choimhlint sin agus an buille sin a fuair sí. Agus ar ndóigh Rihanna McColgan ag teacht le bheith cinnte de go bhfaigheann sí féin pian curtha isteach ins an chomhrá ansin fosta. Mar sin de, buntáiste mar sin ag Contae na Gaillimhe agus iad ag dul isteach chuig na seomra feistis anseo in Leifear. Tá cúl agus dhá chúilín acu. Níl scór ar bith go fóill ag Dún na nGall ag an fhoireann baile. Beidh orthu sin a thiontú thart agus difear a dhéanamh ó thaobh an chlár scór anseo ins an darna leath ó Leifear agus i nDeartháin ag titim. Na foirne ag dul isteach chuig na seomra feistis mar sin de, tabharfaidh muidinne sos ag leath ama anseo agus ar ais i ndiaidh 10 mbomaite nó mar sin de. Buntáiste le Contae na Gaillimhe curtha isteach agus an iarracht sin dul isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór faighte. Ward anois, ruathar iontach déanta aici, pas iontach anois, deis fá choinne cúl ag Contae na Gaillimhe agus buailte isteach ag an chúl. Gluaiseacht den scoith. Nicola Ward ag teacht. Davoren agus an tacaíocht ón nDún, Noone ar an chiotóg agus déanta go maith ag Noone agus rudaí ag oscailt suas píosa anseo do Ghaillimh. Comhimirt den scoith. Gall agus iad ag iarraidh pointí a fháil anseo sa bhaile agus an turas fada a dhéanamh ó thuaidh ag Contae na Gaillimhe anseo go dtí an iarthuaisceart. Iad chun tosaigh ar chlár na scór ag leath ama, 1-2 faighte ag Gaillimh ins an chéad leath agus gan scór ar bith ag Dún na nGall ins an chéad leath, rud atá go mór le cur ina gceart acu anois in san darna leath. Scór de dhíth orthu, spreagadh de dhíth ar Dhún na nGall. An lámh in uachtar ar fad ar fad ag Gaillimh ins an chéad leath. An chúl a fuair siadsan ó Ailbhe Davoren a rinne difear agus a d'oscail an bhearna sin idir iad féin agus Dún na nGall. Agus, bhuel, ina dhiaidh sin bhí splanc dóchais ag Gaillimh agus rud beag níos mó spáis acu agus gan mórán iarrachtaí ar chúl agus ar scór ná seansanna ar bith ag Dún na nGall ins an chéad leath. Agus ar ndóigh, beidh siad ag iarraidh sin a athrú anois ins an darna leath. 30 bomaite nó mar sin acusan, faire amach an dtig leofa pointí a shábháilt anseo, iad ar an ionsaí luath ins an darna leath agus seilbh ag Aoife Gallagher, í ag tiontú go Dowds, Dowds agus tacaíocht acu arís. Gaillimh compordach titim isteach agus uimhreacha anois taobh istigh den leathchiorcal agus an stua acusan. Istigh agus isteach ag na seomra feistis ná na cúil scórála de réir mar a chluinim anseo in Leifear agus sin de dhíth ar Dhún na nGall anois ins an darna leath. Captaen na foirne, Róisín Nic Ruairí anois i lár na páirce agus Katie Dowds spás ins an lár agus iad ag teacht fríd an ruathar déanta ag McLaughlin ansin ach sin léite go maith agus Siobhán Divilly ag teacht chun sin a léamh agus í údarasach go leor ins an chéad leath ar ndóigh. Agus bhuel, taithí ar dóigh ag Divilly agus Louise Ward i lár na páirce, an bheirt sin ag feidhmniú go maith do Ghaillimh. Agus mar a bhí anseo Lindsay Noone, Noone go leor den seilbh aici ins an chéad leath mar a bhí ag Leanne Coen. Dún na nGall sásta arís titim isteach agus uimhreacha a phlúchadh thart ar na cúil. Teacht isteach ón sciathán anois atá Molloy, Molloy. Pas iontach déanta agus Davern, Davern a fuair an cúl agus Davern leis an iarracht sin agus an chéad scór den darna leath faighte ag Gaillimh agus iad breá sásta leis sin. Iad ar fad ag brú suas anois agus an teachtaireacht ann ná na lámha a bheith in airde agus gan ligint do rud ar bith teacht amach go rófhurast. 1-4 mar sin ag Gaillimh, 1-3 ba cheart domh a rá. Deis anois. Agus Dún na nGall agus an liathróid bogtha isteach, athrú amháin déanta ar 23. Maya Bennett agus í anois ins an líne lán tosaigh ag caitheamh geansaí uimhir 23, bean Ard an Rátha. Bogtha anois amach go Davern, Davern thar a bheith contúirteach agus í ag teacht isteach. Amach arís anois go Coen, Coen. Ah, sin pas ealaíonta agus comhimirt den scoth. Barraíocht a bhí ann ag an deireadh, Andrea Trill agus í ag iarraidh rud a oscailt suas ach tugtha ar ais agus Nicola Ward ag anois teacht fríd triúr thart uirthi agus feall déanta, socróidh sí rudaí agus tabharfaidh siad an deis arís. Leanne Coen ag teacht chun tosaigh. Tá mé ag déanamh gur Divilly a bheas ann leis an iarracht seo a ghlacadh. Í ag iarraidh an chéad scór a fháil ins an cluiche inniu más féidir. Agus curtha isteach ag Divilly agus críochnaithe thar an trasnán. Agus Gaillimh atá i ndiaidh teacht amach ó na seomra feistis. Agus iad anois spreagtha agus gríosaithe. Cibé comhrá a bhí ann ins na seomra feistis. Iad ag brú ar a chic amach. Agus sin ag déanamh go maith Louise Ward a bhí ansin. Agus Lindsay Noone, Lindsay Noone ag léimniú isteach in achan uile rud ar an pháirc anseo inniu. Agus arís eile Dún na nGall. Teacht amach ar an ruathar ó fíordhomhain ar an pháirc arís. An líne lánchúil sin ag gluaiseacht chun tosaigh anois. Agus déanta go maith ag teacht amach leis. Shauna McFadden ansin faoi bhrú ag tacaíocht ann agus Bláthnaid McLaughlin ag tacú léi bogtha anois go dtí an taobh eile acu. Aoife Gallagher. An buille sin agus ag isteach aige ansin. Dar le Brendan Rice agus arís eile lucht bainistíochta Dhún na nGall míshásta faoi. Leanne Coen, Coen agus Í i ndiaidh titim isteach an leath s'aici féin. Davern, Davern, luas iontach aici siúd agus Divilly. Iad iontach iontach aclaí ar fad agus luas dochreidte acu. Iontach ag glacadh scóranna chomh maith. Ah, pas iontach tugtha isteach ansin agus Coen a bhí i ndiaidh brú fríd. Trill, Trill leis an iarracht seo. Andrea Trill leis an iarracht agus thar an trasnán ó Andrea Trill. Gluaiseacht den scoith déanta idir Olivia Divilly agus Ailbhe Davern ach ansin ag teacht thart Andrea Trill comhimirt den scoith idir í féin agus Leanne Coen agus sin críoch iontach agus scór ar dóigh agus Gaillimh 1-5 ag scór ar bith chun tosaigh ar chlár na scór agus arís well de réir mar tá siad ag fáil na scóranna tá an-bhrú arís agus momentum acu agus iad ag brú suas ar achan chic amach agus deacair ar Dhún na nGall Claire Friel é a fháil amach. É bogtha isteach fosta tá mé ag déanamh agus Brendan Rice agus é ag caint leis na maoir anseo agus bhuel Róisín Rogers ansin Nic Ruairí agus í míshásta fá dtaobh de cúrsaí agus bhuel Brendan Rice agus athrú poirt déanta agus ag dul seo a chaitheamh ins an aer. Ní go rómhinic a bhfeiceann tú sin ach ar a laghad tá na maoir ag caint lena chéile bainte ag Gaillimh agus seo Divilly. Coen, Coen leis an iarracht seo curtha isteach aici agus sin an-scór ansin ón lán tosaigh Leanne Coen, bean Chora Finne gan mórán spáis agus chuir sí agus thug sí faoin iarracht sin agus ábalta sin a chur thar an trasnán agus an-scór. Agus is léir an t-ocras atá ar Ghaillimh, an dóigh atá siad ag dul sa tóir ar achan uile liathróid. Ansin arís, ceathrar nó cúigear thart ar Evelyn McGinley ansin. Agus McGinley, mar a dúirt mé ins an chéad leath, príomhphointe a bhí ann ó thaobh seilbh ó chiceanna amach. Sin léite ag lucht bainistíochta na Gaillimhe agus ag iarraidh brú a chur ar sin. Dún na nGall anois agus spás ins an lár. Katie Dowds, Dowds agus caithfidh sí beirt a bhualadh. Déanta go maith ag dul thart ar Geraghty go fóill aici. Geraghty leis an lámh isteach. Tiocfaidh sin ar ais b'fhéidir. Curtha isteach an chéad scór faighte. Katie Dowds ag teacht fríd an lár. Obair na gcapall déanta aici siúd agus í ábalta an chuid is fearr a fháil ar Kate Geraghty. In ainneoin lámh isteach. An scór ó Dhún na nGall. Tuillte go maith ag Katie Dowds teacht fríd chun an ceann sin a aimsiú agus b'fhéidir go dtabharfaidh sé sin misneach agus spreagadh dóibh don chuid eile den darna leath. Idir an dá linn, is na Gaillimhigh atá ag brú chun tosaigh arís. Olivia Divilly. Leanne Coen, Coen agus saoirse na páirce aici le bheith fírinneach agus Dún na nGall i ndiaidh titim isteach. Ag an modh cosanta sin, tugann sé go leor go leor spáis ag Coen agus Davern. Davern. Comhimirt den scoth. Ah. Liathróid ansin caillte ach faighte ar ais. Agus ar ais go Nicola Ward. Ward. Ar ais go Divilly. Gluaiseacht den scoth déanta ag Gaillimh. Imreoirí ag dul isteach, reáchtáil agus ag teacht amach arís. Chun i gcónaí ré a thabhairt. Agus tá siad stoptha anois píosa. An ghluaiseacht chéanna a bhí á lua agam ansin. Divilly agus iad ins an choirnéal. Iarracht ag teacht isteach. Uillinn fíorghéar Louise Ward istigh. Brendan Rice ag teacht ar ais agus an buntáiste tugtha arís do Ghaillimh. Agus é míshásta fá dtaobh de seo. Tabhairt amach fíochmhar ar an pháirc ansin ó Brendan Rice agus Divilly agus bhí sí cruinn go leor an iarracht a bhí aici níos luaithe. Fuair sí 5 phointe in éadan Thiobraid Árann ins an chéad bhabhta de Chraobh na hÉireann. Réalt TG4 ó bhí anuraidh ann sásta seo a ghlacadh gasta. Faighte ar ais arís aici. Gluaiseacht iontach ins na tosaithe ag Gaillimh arís. Agus Siobhán ag teacht ó lár na páirce amach go Coen Coen agus gluaiseacht ó Molloy ag teacht isteach ón sciathán. Iad cliste go leor rudaí a leathnú amach. Agus daoine ag teacht ón ruathar tugtha ar ais. Léite go fíormhaith ansin ag Róisín Nic Ruairí. Scór eile de dhíth. ar na Conallaigh agus Suzanne White agus iad ag cur cos leis anois, níos fearr uathu. Agus Eva Gallagher ag cromadh ar an cheann sin ag iarraidh sin a thógáil. Agus sin cróga aici siúd. Go leor spáis ar an taobh eile den pháirc ach. Duine ar bith ag brú isteach air agus i gcónaí Evelyn McGinley ón Tearmann. Teacht chun tosaigh. McFadden anois. Pas amach go Bláthnaid McLaughlin. Ó Bhun an Phobail. Gluaiseacht ar dóigh déanta aici siúd agus go fóill seilbh aici. Tagann sí ar ais. Áit a bhfuil Gillespie. Agus isteach arís go lár na páirce. Trasna anois spréithe ag Dún na nGall ag iarraidh é a leathnú amach. Louise Ward istigh ansin. Agus an-obair déanta ansin ag Noone. Ach calaois agus feall déanta ansin. Tarraingt déanta, tabharfaidh sé deis eile do Dhún na nGall rudaí a thoiseacht. Gluaiseacht déanta istigh ansin agus ruathar iontach ag Cáit Gillespie. Téann siad iomlán an bhealaigh ar ais go lár na páirce. Seilbh á coinneáil agus McFadden anois. Deacair orthu Gaillimh a bhriseadh síos. Katie Dowds, Dowd a fuair an t-aon scór atá faighte ag Dún na nGall. Tacaíocht ann ó McFadden, McFadden. Bealach amháin agus eile. Agus McLaughlin anois. Mór an raon an taobh istigh dóibh. Caithfidh duine b'fhéidir teacht den ruathar agus seilbh anois ar an taobh eile den pháirc ag Dún na nGall. McManamon agus anois Bennett, Bennett. Gnoitheach ó tháinig sí isteach. Agus ag iarraidh tionchar a imirt ar chúrsaí. Go fóill Dún na nGall stadta go leor thart fan tréimhse don den pháirc. Gan mórán raon istigh chun tosaigh orthu. Niamh Boyle anois. Bogtha go McGinley. Inné teacht isteach den stua Suzanne White agus í ag dul isteach ag an choimhlint ansin agus McLaughlin agus Gallagher agus í ag cailliúint amach ansin in éadan Nicola Ward. Ward breá láidir ansin, stuama ag teacht amach leis. Agus Noone, Noone, aclaíocht den scoith agus luas ag Noone teacht chun tosaigh, Divilly. Déanta go fíormhaith. Scil ar dóigh chun é a bhogadh go dtí an taobh eile den pháirc, áit a bhfuil Davoren agus Molloy. B'fhéidir Gaillimh ag smaointiú fá choinne cúl anseo. Agus caillte ag an deireadh, cos curtha isteach ansin. McGinley ann chun é a ghlanadh suas ach ruaigeann sé an damáiste agus an chontúirt ar feadh bomaite. Ach tá an tseilbh ar ais ag Gaillimh agus ag Leanne Coen. Coen agus Louise Ward. Ward a thug nó fuair buille ansin ins an chéad leath. Agus í anois dul go maith anois ins an darna leath. Noone. Rinne sí teacht amach go Molloy. Agus Coen arís, ceathrar ar an taobh eile den pháirc ag Gaillimh. Duine acu siúd ná Siobhán Divilly. Divilly i gcónaí ag teacht isteach ón sciathán Hannah Noone anois agus Divilly ar ais aici. Tabharfaidh sí faoin éacht seo leis an dorn agus an cinneadh ceart déanta aici agus ciallmhar go leor. An ruathar déanta aici siúd agus comhimirt den scoith arís ag mná na Gaillimhe agus aclaíocht iontach agus comhimirt den scoith. Siobhán Divilly a bhí ann ag an deireadh agus an rogha cheart déanta aici an dorn a chur leis an gceann sin agus sin a chur thar an trasnán. Friel arís faoi bhrú, roghnaíonn sé dul díreach ag an taobhlíne. Seilbh coinnithe ag Dún na nGall ach arís eile tá siad iontach domhain agus an brú sin ag imirt tionchar do Chontae na Gaillimhe agus iad i ndiaidh an díshealbhú agus Brendan Rice ag rá barraíocht céimeanna arís agus bheith ag iarraidh tactic eile ó thaobh ciceanna amach de do Dhún na nGall mar níl sé sin ag oibriú amach dóibh ar chor ar bith. Barraíocht brú orthu. Caithfidh tú a rá fosta ag an am céanna an ardbhrú sin atá mná na Gaillimhe a chur ar an cic amach ag imirt tionchar ar chúrsaí. An Divilly anois ag iarraidh an darna ceann a chur thar an trasnán aici siúd inniu agus déanta go maith aici siúd. Agus mná na Gaillimhe go mór go mór in uachtar anseo i Leifear sásta athruithe a dhéanamh. Uimhir 19 agus Niamh Divilly ag teacht isteach agus bhuel ionadh go leor orm gur Leanne Coen atá ag imeacht amach ó chúrsaí. An-chluiche ag Leanne Coen, bean Chora Finne agus í iontach. Agus Claire Friel ag rith ag dul fada anois leis. Agus b'fhéidir gur sin atá de dhíth ar Dhún na nGall. Coimhlint iontach. Agus troid iontach ansin ó Róisín Nic Ruairí chun sin a bhaint agus leanúint ar aghaidh leis. Agus ar leith mar dhean Dún na nGall sin cúpla iarraidh anois. Caithfidh Gaillimh bheith ag smaointiú arís fá bheith ag bhrú suas ar an cic amach. Faighte anois ag Bennett, Bennett. Bennett ag déanamh go maith láidreacht agus ag iarraidh dul thart ar Ní Loinsigh, Ní Loinsigh agus an-chosaint déanta. Tugtha ar ais ansin go Dowds, Dowds. Isteach i lár báire, ansin láidir go leor, Eva Gallagher. Agus ní raibh fhios aici go raibh duine ag teacht isteach ar a gcúl ansin. Luas den scoith arís ó Gaillimh ag teacht fríd Olivia Divilly agus tacaíocht ann ó Niamh. Más féidir leo seo a chríochnú beidh an-scór ann, iad ag lúbadh thart anois ar ais go Niamh Divilly. Agus sásta agus cinnte go leor nach bhfuil na cosa aici tabhairt faoin scór. Sásta rudaí a mhoilliú agus é a oibriú isteach rud beag níos cóngaraí. An liathróid tugtha ar ais go Aoife Molloy, Molloy agus í sásta tabhairt faoi. Ach sin ag dul amach ar thaobh na láimhe dheise agus an chéad cheann curtha ar fóraoil ag Gaillimh anois ins an darna leath. Claire Friel agus bhí sí sásta dul fada leis an ceann deiridh. Curtha amach agus anois Róisín Nic Ruairí. An foinse arís i lár na páirce. Katie Dowd sásta é a iompar chun tosaigh lámh iontach curtha isteach ansin ó Nicola Ward agus Ward déanamh go fíormhaith an díshealbhú a dhéanamh. Athrú eile déanta ag Dún na nGall idir an dá linn. Mairead Glynn ag teacht isteach. Gabh mo leithscéal. Tá Rose Mahon ag teacht isteach in áit Eva Gallagher agus deis eile do Ghaillimh. Seilbh a choinneáil amuigh thart ar an 45. Dún na nGall sásta go fóill beag, cé nach bhfuil ach cúilín amháin eatarthu acu gabh mo leithscéal. Titim isteach agus bheith iontach domhain agus cosanta. Coisíocht iontach déanta ansin ag Hannah Noone. Pas cliste tugtha agus í i ndiaidh leanúint leis an ruathar chun tosaigh agus téann sé sin amach ar fóraoil. Agus caithfidh arís eile Claire Friel bheith ag smaointiú fan cic amach seo. Tá i gcónaí duine amuigh leathan acu ar an taobhlíne. Go leor imreoirí anois. Bailithe isteach i lár na páirce. Agus Réanna ansin aici agus gabh mo leithscéal. Uimhir 21 go bhfios domh i ndiaidh teacht isteach do Dhún na nGall, Aisling Ó Néill. Ach cinnte gur Eva Gallagher a thug buille ansin níos luaithe agus í anois ar an taobhlíne idir an dá linn, Gaillimh agus seilbh acu agus Olivia Divilly saoirse na páirce arís aici ins an darna leath. Í iontach ag teacht chun tosaigh leis an liathróid, cliste go leor ag Ailbhe Davoren. Teacht isteach agus leithead na páirce in úsáid chun é a leathnú amach i rith an ama. Ar ais arís go Bróna Quinn. Quinn. Réanna ar an taobh eile anois ag Gaillimh. Iad ábalta é a chaitheamh thart agus seilbh a choinneáil. Agus Siobhán Divilly agus idir phlé ar dóigh Nicola Ward. Agus deis anois scaoileadh leis agus Niamh Divilly agus sin curtha isteach agus scór ar dóigh ó Niamh. Í ag teacht isteach agus beidh sí sásta leis an tionchar. Tá sí féin ag léiriú a cúrsaí. Uimhir 27 agus 20 ag teacht isteach do Ghaillimh anois. Agus sin Aoibhín Elliott ó Uachtar Ard agus Aoife O'Rourke. An bheirt atá ag teacht isteach. Agus Sarah Ní Ghlinsigh ag tógáil sos anois, í breá sásta fá dtaobh den taispeántas atá sí i ndiaidh a thabhairt anseo ar an pháirc an Leifir. Agus ag fáil comhghairdeachas ansin agus tuillte go maith aici. Agus Lindsay Noone fosta agus an-ráta oibre agus iarracht curtha isteach ag Lindsay Noone i rith an ama ins an chluiche seo. An bheirt sin breá sásta fá dtaobh de chúrsaí agus lucht bainistíochta na Gaillimhe breá sásta fá dtaobh den dóigh atá rudaí ag dul chomh maith. Seilbh bainte mar sin ag Dún na nGall ón chic amach. Faoi bhrú arís agus ráta ar dóigh oibre ó Ghaillimh. Deacair i rith an ama é a fháil amach. Agus arís eile, nuair a chuireann siad brú anseo suas na páirce, tá sé i bhfad i bhfad níos fusa ar dhaoine i lár báire agus ins an líne leathchúil, lánchúil, má tá an iarracht ag dul isteach ó na tosaithe ansin a dhéanamh. Seilbh ag McManamon agus í ag iarraidh teacht amach leis. Déanta go maith aici. Ach roghanna de dhíth agus easpa roghanna caithfidh sí dul ar chúl leis arís. Tacaíocht de dhíth anois agus Dún na nGall ins an choirnéal sin. Trasna arís agus McGinley, McGinley i gcónaí ann mar é. Agus bean amháin nach ngéilleann in am ar bith, Evelyn McGinley. Róisín Nic Ruairí agus ag teacht ar ais ag iarraidh an tseilbh a fháil arís. Déanta go maith ag McFadden ansin. Ag teacht amach anseo triúr arís thart air agus Gaillimh agus iad agus lámh mídhleathach curtha isteach ansin ag Siobhán Divilly. Cash Gillespie agus drochphas isteach ansin agus ag iarraidh barraíocht ansin ó Maya Bennett. Comhimirt den scoth arís ó mná na Gaillimhe ag teacht amach. Láidreacht acu arís an tseilbh a choinneáil ansin i lár na páirce ó Siobhán Divilly. An fhearthainn ag éirí níos measa anseo agus níor stop sé ó thosaigh muid anseo ins an gcluiche seo. O'Rourke anois, O'Rourke agus go leor leor spáis agus am aici agus ró-uireastach. An iarracht sin ag dul amach agus ar fóraoil. Friel ag rith ag dul go dtí an taobh sin go dtí an taobhlíne arís. Duine amháin Ag folú amach go dtí an taobhlíne ansin, an réad den chuid is mó atá acu. Ach arís, iad ag iarraidh teacht amach leis an liathróid agus Gaillimh agus achan duine sa tóir, Andrea Trill an iarraidh sin, í ciontach as lámh a chur isteach ach arís léiríonn sé an tiomantas atá acu agus ráta oibre stop a chur le Dún na nGall teacht amach. Agus é sleamhain go leor, agus iad ábalta seilbh a choinneáil. Bella McLaughlin anois, bean Bhun an Phobail. Isteach go lár páirce, áit a bhfuil Katie Dowds. Déanta go maith ag Dowds. Dowds a fuair an t-aon scór atá ag Dún na nGall agus iad ag teacht chun tosaigh. Cat Gillespie, Gillespie leis an iarracht seo. Ach é ag dul amach agus ar fóraoil. Agus Katie Dowds atá ag seasamh chun tosaigh. Agus an obair déanta aici siúd, an tseilbh a iompar chun tosaigh. Substitution for Galway, number 17, Martha Bannock replaces number 12, Ailbhe Davoren. Ailbhe Davoren ag imeacht amach ó chúrsaí agus uimhir 17, Martha Bannock ag teacht isteach ina áit agus Louise Ward ag imeacht amach ó chúrsaí fosta í Breá sásta fá dtaobh den iarracht a chuir sí féin isteach ins an chluiche i lár na páirce. An buille sin a fuair sí roimh leath ama, tá mé ag déanamh b'fhéidir. Bainisteoirí airdeallach fá dtaobh de sin agus ag iarraidh nach mbeidh siad ag cur barraíocht brú uirthi i ndiaidh an gortú sin a fháil. Deis anois ag lucht bainistíochta na Gaillimhe, Daniel Moynihan agus Nicholas Mac Donncha, scaoileadh leis an bhinse agus taithí agus am a thabhairt don phainéal ar fad. Scóranna eile de dhíth agus Andrea Trill déanta go maith, triúr thart timpeall uirthi agus í ábalta teacht amach leis. Iad ar fad iontach compordach agus réidh i rith an ama agus Trill anois, Trill agus é curtha isteach. An-scór ansin Andrea Trill. Léite go maith aici, obair ar fad déanta ag teacht isteach, ruathar iontach ó Olivia Divilly. Ach Trill ar fad a bhí ag fanacht ins an póca agus a bhrú amach ag an am ceart, ábalta sin a bhaint agus a chur thar an trasnán. An-scór ó Trill don darna scór s'aici siúd ins an chluiche. Agus uimhir 19, Tara Rose Mahon anois, luaigh mé ainm s'aici níos luaithe agus deis anois aici teacht isteach agus, bhuel, doineann fearthainne anseo i dTír Chonaill agus, bhuel, fáilte go samhradh na hÉireann, tá mé ag déanamh. Uimhir 12, Fíona McManamon ag imeacht amach agus, bhuel, chuir sí an-iarracht isteach agus arís eile bhrú ón cic amach ansin. Rihanna McColgan ag iarraidh sin a bhaint. Agus Olivia Divilly an-fheiceálach ar fad ins an darna leath. Tugtha ar ais agus Dún na nGall faoi bhrú ag iarraidh teacht amach leis, buntáiste acu. Agus tá mé ag déanamh Gaillimh airdeallach fá dtaobh de Páirc a' Chrócaigh anuraidh agus nár thiontaigh siad in éadan Ciarraí ar an lá agus go bhfuil siad ag iarraidh dul céim níos faide i mbliana agus más féidir na taispeántais ó thaobh cúrsaí club a thiontú isteach ar leibhéal an chontae. Beidh an painéal seo ann ag deireadh na bliana, tá mé ag déanamh, agus tionchar agus freagra acu ar áit a bheas Corn Brendan Martin ag dul arís i mbliana. Seilbh anois ag Róisín Nic Ruairí, déanta go maith, ah, sin ar dóigh, rothlú amach leis an liathróid, pas iontach tugtha isteach ansin agus bainte ag O'Neill. Iad ag teacht amach arís agus An feall déanta ansin. Tabharfaidh sé deis eile do Dhún na nGall. Agus tá an spéir i ndiaidh oscailt arís anseo i Leifear. Deacair a rá an mbeidh aon uisce nó fearthainn fágtha ina dhiaidh seo mar ardmholadh do na himreoirí i rith an ama ag imirt na coinníollacha seo agus ardmholadh tuillte acu ar fad. Agus iad ag imirt cluiche craoibhe mar atá. White, Suzanne agus sin curtha isteach aici agus déanta go fíormhaith agus thar an trasnán ansin Suzanne White agus an darna scór faighte ag Dhún na nGall anois. Deis acusan anois brú suas ar an chic amach. Dearbhla Gower, Gower fada leis amach go lár na páirce. Nic Ruairí ag troid fána choinne seo agus McGinley déanta go maith. Agus Dún na nGall anois spreagtha ag teacht chun tosaigh White agus pas trasna, fíor-thrasna go Dowds. Isteach anois deis fá choinne cúl agus an cúl báire isteach ag an chúl! Lámh láidir curtha leis, Bennett a bhí ann ag an deireadh, tá mé ag déanamh lámh iontach meancóg ag an chúl báire Gower ach bhí Bennett ansin chun lámh a chur leis agus é a stiúradh isteach chuig an eangach agus an cúl sin faighte ag Tír Chonaill agus, bhuel, brú ar an chic amach a rinne an difear. Nic Ruairí ag troid fá choinne cúrsaí i lár na páirce agus anois Dún na nGall spreagtha anois más féidir seo a chríochnú le snas. Beidh siad sásta leis agus James White agus foireann s'aigesan ag iarraidh rud a fháil amach as an chluiche seo. Agus Gaillimh anois i ndiaidh an chúl sin a ligint isteach, ionc arís orthu. Dóigh tá siad ábalta freagra a thabhairt láithreach ón chic amach. Pas anois i lár báire, áit a bhfuil Divilly Divilly. Ah, láidreacht ar dóigh, pas tugtha isteach go Olivia. Olivia ag tiontú agus sin curtha go slachtmhar thar an trasnán ag Olivia Divilly. Ana-scór thar a ghualainn ó Olivia Divilly. Siobhán ag déanamh an obair ar fad fríd lár na páirce. Ach Olivia ansin ag an deireadh. Ach scór den scoith ansin. Agus is ar éigean go raibh spléachadh nó súile aici ar an chúl ansin. Thuig sí féin áit a raibh siad ar fad agus scór iontach. Agus an brú sin, brú damanta arís ag mná na Gaillimhe agus iad ar fad ag iarraidh áit a bhaint dóibh féin ar an chúigear déag tá mé ag déanamh agus tionchar a imirt ar an lucht bainistíochta Molloy anois. Molloy iontach ar fad, ráta oibre den scoith ag Aoife Molloy le linn an chluiche seo. Agus Noone chomh maith, Noone ag géarú isteach. Suimiúil go leor go nglacann siad an cinneadh agus an ré ceart i rith an ama. Agus duine go fóill agus i gcónaí ag teacht agus ag déanamh an ruathar sin isteach agus, bhuel, is a luaithe agus sin ráite agat go dtarlaíonn meancóg nó mar sin agus mallacht an tráchtaire orthu. Ach arís eile, brú arís agus an-an-ráta oibre chun an díshealbhú a dhéanamh agus brú a chur ar na Conallaigh teacht amach leis. Mahon, Mahon, déanta go maith, seilbh coinnithe aici. An rás coise bainte aici in éadan O'Rourke. Sásta dul ar ais agus McGinley isteach chuig lámha Nic Pháidín ansin. Na Conallaigh anois. Agus scoireann sé sin agus an dromchla breá sleamhain anseo leis an méid fearthainn atá i ndiaidh titim anseo i Leifear ins an iarthuaisceart nó uair go leith nó mar sin. Substitution for Donegal, number 20, Niamh Harkin, replaces number 7, Cáit Gillespie. Cáit Gillespie i ndiaidh imeacht amach agus deis do Niamh Harkin am a fháil ar an pháirc agus stopaí arís agus buille láidir istigh ansin. Is cinnte Dún na nGall agus, bhuel, tháinig siad den pháirc i gCluain Eois in éadan Ard Mhacha agus iad iontach míshásta leis an taispeántas a thug siad ar an lá agus idir an dá linn cárta buí agus, bhuel, Bennett a bheas ag dul isteach, bean a fuair an cúl ansin níos luaithe agus í ag dul isteach ag an bocsa pheacaí agus Gaillimh anois, tá mé ag déanamh, sásta seilbh a choinneáil. Deis scórála eile a chruthú más féidir. Úinéireacht agus lámh in uachtar acu i rith an ama ins an chluiche seo ó thús deiridh. Agus seilbh go fóill ag Nicola Ward, déanta go maith aici. Agus í ag reáchtáil isteach ansin. Eliane agus í ag dul isteach chuig an imreoir ansin agus, bhuel, Brendan Rice agus í go fóill ag imirt agus ag labhairt ansin le James Daly thíos fúinn anseo. McGinley. Go leor, go leor den seilbh ag McGinley. Agus thig léi a bheith sásta leis an taispeántas s'aicise le linn an chluiche seo ar fad. Harkin agus é tugtha agus bronnta ar ais ansin do Ghaillimh. Dún na nGall agus iad bean gann anois ar an pháirc, imreoir gann. Cuma iontach agus iontach láidir, eagraithe agus aclaí ar Chontae na Gaillimhe anseo inniu ar fad. Agus painéal atá forbartha agus painéal atá i ndiaidh taithí a fháil fosta ag an leibhéal is airde agus Divilly agus í lúfar agus aclaí agus pas iontach tugtha isteach caithfidh an cúl báire teacht amach déileáil leis agus Claire Friel ag an deireadh faighte aici ag Malcolm McFadden. Faighte amach agus curtha amach go McLaughlin agus Harkin. Isteach go Nic Ruairí. Agus Niamh Ní Bhaoill anois. Nic Ruairí an tacú léi déanta go maith ag Róisín ansin agus ag an deireadh an réiteoir ag rá go bhfuil go leor déanta ag na himreoirí anseo inniu in Leifear i nDún na nGall agus an fheadóg deiridh séidte ag an réiteoir Brendan Rice agus mar sin de Na pointí ins an grúpa seo bainte agus bainte go furast ag Contae na Gaillimhe, iadsan a bhí go mór go mór in uachtar agus tuillte go maith acu anseo in Leifear inniu. Agus Dún na nGall, bhuel, caithfidh siad dul ar ais ag an pháirc traenála arís agus tús a chur le feachtas s'acu arís eile. Beidh cluiche eile acu in éadan Tiobraid Árann ins an ngrúpa seo agus iad míshásta agus an díoma sin a bhí orthu i gcluiche ceannais Uladh, bhuel, leanann sé ar aghaidh. Agus caithfidh siad dul agus iad féin a thógáil arís agus dul arís ins an grúpa seo más féidir. Ach idir an dá linn, is Gaillimh a bheas ag dul 'na bhaile, an turas fada le déanamh acusan siar arís go Contae na Gaillimhe ach an turas sin agus bainfidh siad ar fad sult as mar tá na pointí acu agus ní amháin sin, taispeántas oilte, taispeántas údarásach ag mná na Gaillimhe anseo inniu. Tá mé ag déanamh go mbeidh siadsan ins an racnáil ag deireadh na bliana. Fá choinne Corn Brendan Martin arís eile i bPáirc an Chrócaigh ach beidh le feiceáil. Tá go leor peil le himirt idir an dá linn ach iadsan a bheas breá sásta fá dtaobh de chúrsaí. Mar sin de, an scór deiridh atá ann ó Leifear anseo, an fhoireann baile, cúl agus dhá chúilín acusan ach Gaillimh na buaiteoirí ar an lá agus é tuillte go maith acu, cúl agus cúilín déag acusan. Uainn fada seo a bhí in Leifear na gréine anseo inniu go dtí an chéad uair eile, bígí maith, tabhair aire do chéile agus slán go fóill. Buntáiste le Contae na Gaillimhe curtha isteach agus an iarracht sin dul isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór faighte. Ward anois, ruathar iontach déanta aici, pas iontach anois, deis fá choinne cúl ag Contae na Gaillimhe agus buailte isteach ag an chúl. Gluaiseacht den scoith. Nicola Ward ag teacht. Davern agus an tacaíocht ó Noon Noon ar an chiotóg agus déanta go maith ag Noon agus rudaí ag oscailt suas píosa anseo do Ghaillimh. Déanta agus Davern, Davern a fuair an cúl agus Davern leis an iarracht sin agus an chéad scór den darna leath faighte. Ah, pas iontach tugtha isteach ansin agus Coen a bhí i ndiaidh brú fríd. Trill, Trill leis an iarracht seo. Andrea Trill leis an iarracht agus thar an trasnán. Agus sin an-scór ansin ón lán tosaigh, Leanne Coen, bean Chora Finne. Gan mórán spáis agus go maith ag dul thart ar Geraghty go fóill aici. Geraghty leis an lámh isteach. Tiocfaidh sin ar ais b'fhéidir. Curtha isteach an chéad scór faighte. Katie Dowds ag teacht fríd. Gcónaí ag teacht isteach ón sciathán Hannah Noone anois agus Divilly ar ais aici. Tabharfaidh sí faoin éacht seo leis an dorn agus an cinneadh ceart déanta aici. Plé ar dóigh Nicola Ward. Agus deis anois scaoileadh leis agus Niamh Divilly agus sin curtha isteach agus scór ar dóigh ó Niamh. Iad ar fad iontach compordach agus réidh i rith an ama agus Trill anois, Trill agus é curtha isteach. An-scór ansin Andrea Trill. Léite White agus pas trasna, fíor-thrasna go Dowds. Isteach anois, deis fá choinne cúl agus an cúl báire isteach ag an chúl! Lámh láidir curtha leis, Bennett a bhí ann. Ah, láidreacht ar dóigh, pas tugtha isteach go Olivia, Olivia ag tiontú agus sin curtha go slachtmhar thar an trasnán ag Olivia Divilly. An-scór thar an ghualainn.